Nan haya HR gesprek, nan wòrdu yamá op het matje trobe. E promé wòrdu yamá djesunor, e otro djesunor i mei. Ku si nan no trèk terug ta bai tin konsekuensia. Nan a bisa ku nan no ta trèk terug. Ayera tardi 3 or, ora ku tur e tim a kaba den kamer operashon, nan wòrdu nan haya un WhatsApp ku ningun hende no bai kas. Ora ku 3 or a bati, a bin un full un tribo, a bin direktor Jaco, a bin HR manager Kim, a bin Freddy, a bin Var, ken mas a bin? Monique, Ronneke, a bin un anyway, a bin un management ku un ringer staff kompleto pa intimidá e trahadónan, pa bisa nan ku si nan no retifiká awe 12 or di merdia, awe ta deadline. Si awe 12 or di merdia nan no retifiká, e ta wòrdu konsiderá komo un arbeid, kon ta bisa, un contractbreuk. Ke men letterlijk nan bisa nos ta kita bo. Anto ken a firma tur e karta? Full e team di OK anestesie, chirurgie, mayoria nos hendenan lokal ku tin añas atrás den kamer operashon, ta wòrdu intimidá ariba na pia trabou, unda ku hefe, direktor, manager ta bin riba OK bin intimidá nan ku awe merdia 12 or nan tin un deadline. Te pa nos esei komo ABV esei ta druppel, ta basta. Kuantu hende aki? Un grupo mas grandi me 60, ne? Pero hospital no por sin 60 hende. No. No, no por kita tur 60 hende. No sa si e direktor tin un KLM kaba ku ta flight in pa esei e ta bisa, e ta mustra hendenan kada biaha e porta i ya, si bo no ta gusta, mi pone un pakete, anto ta bin hendenan di Hulanda bin traha. Dus nos no ta aseptá esei. Pero mira varios vacatura riba Facebook pa hospital. Tin un kantidat di hende ku tin mester traha na hospital. Kita hende ook ta e mihó opshon sigur. Pasobra tin varios hende ta kitando tur luna tambe. Hopi di nos lokal ta abandonando hospital. Tin ta abandoná pa mihó benefisio, pa nieuwe uitdaging, pero hopi di nan ta kita pa motibu di disgusto. Tin hopi kosnan bon ku den ta sosodé na hospital, mi no ta bisa ku no. Dus nos tin hopi ban bisa inovashonnan, operashonnan ku ta bin ku profesornan di Hulanda bin hasi inovashonnan na Aruba. Pero ken ta hasié? Ta e team aki, ta nos lokalnan ta hasié. E lokal aki ku awe nan ta menasá ku nan ta kita nan te 12 or ta deadline. Mas malkontentu, mi por a komprondé. Tambe ta sinti ku tin falta di seguridat, inseguridat na pia trabou, pa lokual ta veiligheid di persona mes? Si, esei ta pa departamento di röntgenafdeling. Siman pasá a sosodé algun insidente. Pasobra nan ta bezig ku sloop ku e bou kibra muraya. Na unda ku den durante di e sloop, Dios gracia, e wachtkamer di echo tabata bashí. I blòkinan a kai net ariba e stul, si ta tin un pashènt, el a kai riba dje. Dus, pa nos, mi ta haya nos opinion komo ABV, e prioridat di hospital ta robes. Pasobra tin asina tantu issuesnan ku ta hopi mas importante, e veiligheid van je werknemer na pia trabou, ta hopi importante ku sinta intimidá un trahadó pa trek in terug un karta na unda ku nan ta bisa nan puntonan, nan feitennan. Anto nos ta haya ku hospital ta no ta bon bezig, paso nan tin prioridat tur kaminda. Mi sa ku tin hopi proyektonan ta andando, hopi proyekto pareu ku tampoko no ta bon, bon pa hasi 10 proyekto pareu. Bo tin ku bai gefaseerd, ku no ta malu pa mehorá hospital, pero di otro banda, bo trahadó ta esensial. Un hospital sin trahadó no tin hospital. Anto nos a ripará último tempunan ku intimidashon ta punto di òrdu, manager ta wòrdu intimidá. A bin ku introdukshon di 30 minüt pauze, no a tene kuenta ku e trahadónan, a introdusí 1 di yanüari di un momento pa otro. ABV no ta di akuerdo. Nos a bisa nan 1 di yanüari nos no ta kla p'e, trahadó no ta kla p'e. Ban laga un uitstel te un 2025, pa asina abo mes komo dunó di trabou haya bo espasio pa spli pa yu traha riba tur bo voorzieningennan. I e trahadó tambe kustumá su mes kambia su sistema, adaptá. Pero nan adapt'é, nan a kambia di un momento pa otro. I tambe no solamente introdusí 30 minüt pauze, pero 30 minüt mas lat. Dus antes avonddienst ta kaba 11 or, awor ta kaba 11 or i mei di anochi. Bo tin e grupo ku ta koi bus. Dus imaginá esunnan ku ta koi bus, mayoria ta hende muhé. Anto 11 or nan tabata stòp, awor nan ta stòp 11 or i mei. Dus pa ora ku nan stòp 11 or i mei, nan a pèrdè bus di 11 or. Nan tin ku warda te 12 or i mei pa koi e último bus. Ora ku nan yega nan kas pa yega Playa, pa kambia di bus pa yega San Nicolas, ta siguiente dia, ta 2 or di madrugá. Tur esei ta kehonan ku nos a tene komo sindikato, nos a trese na mesa, pero no tin konsiderashon. Werknemersvriendelijk, ta, tin, kon ta bisa, no tin werknemersvriendelijkheid. Onvriendelijkheid, no tin ningun empatia pa trahadó, no tin ningun konsiderashon. humano pa e trahadó. Anto nos di ta basta. ABV no tabata para niun momento so pa introdusí esaki 1 di yanüari 2024. Dus ta unilateral esaki a pasa i awor met alle gevolgen van dien, tur e kehonan ku ta drenta i nan no ta skucha e trahadónan. No, e ta afirmá, esei so konstantemente nan ta bisa, ABV a firm'é, nos a firm'é, nos tin ku wak kon nos ta make it happen. E no ta make it happen asina. Te di awe, hospital no tin cafetaria, no tin voorziening, no tin ruimte ni pa cambia paña, no tin lugar pa cambia. Nos a per, door di e bouw aki nos a perde hopi lugar cu nos a tin antes, nos a perde, nos no a bay dilanti, nos a bay atras. Kico lo ta e solucion den termino cortico ori? Cambia directiva? Mi no ke yega te asina leu, pero pa nos a pidi uitstel, uitstel pa esaki, paso pa duna espacio. Nos a hasta pidi Directie Arbeid pa bin Kinan yuda nos guia nos e proseso pa introdusí e 30 minuut pauze, ya. I tambe, kora bon, ora bo kambia bo werktijdennan, bo al komo dono di trabou, bo tin ku pidi un goedgekeurde arbeidslijst, ku lokual nan no tin tampoko. Dus tur eseinan nos di ban hasié, hasié bon i nos hasié huntu. Pero mene ku nos a firma, nan a bai links, nos a bai rèks.